özellikle öksürüğü sebebi bilinmeyen hastalıkların başında kalp hastalıkları yerini tanım olarak alabiliyormuş. Öksürük tabii şöyle semptomlardan, bulgulardan bir tanesidir. Öksürük, nefes darlığı, bunun genellikle sebebi de daha çok kalp kapak hastalıklarında görülen ve özellikle sol kalpte karıncıkla kulakçık arasındaki mitral kapak dediğimiz kapaktaki darlıklarda, Evet. ki ülkemizde kalp kapak hastalıkları arasında en fazla görülen durumdu. Romatizmal sebepli mitral kapak darlığı. Bunun önemli bulgularından bir tanesi de öksürmektir hakikaten. Evet. Ama her öksüren kalp hastasıdır anlamı taşımaz tabii ki. Evet. Akciğer basınçlarının yükseltmesi sebebiyle mitral kapak darlığında geriye doğru, akciğere doğru bir göllenme olması sebebiyle öksürük ortaya çıkabilmekte. Ama ondan önce daha önemli olan efor kapasitesi düşmesiyle karşılaşır insanlar. Örneğin işte bir kat merdiveni zor çıkabilirler. Yol yürümede, yokuş çıkmada ciddi zorlukları olur. Örneğin ortopne dediğimiz birden fazla yastıkta yatma ihtiyacı hissederler bu hastalar. Bunun gibi bulguları vardır.